Bankada Fretilin kestiona kapasidade Ministra Saúde hodi rezolve problema saúde iha rai-laran. Tanba realidade sistema saúde kontinua falla, hahú husi nasionál to'o área rurál. Deputadu Dário Madeira liuhusi deklarasaun polítika haktuir iha Sentru Saúde Uatulari, munisípiu Viqueque, superiór sira fó presaun ba médiku sira ne'ebé fó informasaun kona-ba problema saúde nian ba média. Tuir nia, problema hanesan ne'e akontese iha fatin hotu, maibé Ministra Saúde kontinua ignora faktu sira ne'ebé pasiente sira enfrenta iha terrenu. Fretilin nian, triste tebes, asuntu saúde ne'e grave tebetebes duni ona iha país ida-ne'e. Semana ida liubá akontese iha postu administrativu Uatulari, bainhira jornalista TVTL bá konfirma iha postu saúde ida kona-ba ai-moruk. Iha postu saúde ne'e ai-moruk hotu-hotu la iha duni. Enfermeiru ne'ebé servisu iha fatin ne'e, nia ko'alia dehan katak na'in hira to'o mai bele haree direta, ami ai-moruk la iha duni. Bainhira notísia ne'e kuandu TVTL hatún, xefe saúde sira komesa fó fali presaun ba enfermeiru ne'ebé mak servisu iha fatin refere. Dehan katak nusá mak ó autoriza fali TVTL bá halo fila fali kobertura. I até ameasa, ó maan ami, ó-nia avaliasaun dezempeñu agora ne'e, ha'u fó insufisiente ba ó. Xefe sira hanesan ne'e merese ka? Xefe sira hanesan ne'e ita husik para sira kontinua halo sira-nia servisu? Ne'e xefe saúde postu Uatulari ne'e halo ida hanesan ne'e. Ita la'ós moris iha be tempu Indonézia nian para ita halo persegisaun ba malu. I ne'e la'ós akontese Uatulari de'it. Preokupasaun hanesan hato'o mós husi deputadu Antonino Dotel Sarmento katak, ospitál sira iha rai-liur, hanesan Ospitál Siloam Singapura no Indonézia, bandu ona governu Timor-Leste atu halo transferénsia pasiente timoroan ba ospitál refere. Mós ita hatene ospitál sira iha rai-liur komesa traba lakohi simu ita-nia pasiente sira. Problema ita hakarak haree oinsá atu fó solusaun ba situasaun sira-ne'e. Deklarasaun ne'e la'ós hanesan ohin sira balu hatete dehan síndrome ka saida ka. Ha'u acho ida-ne'e hanesan kómiku fila fali. Ita husu komponente ida ne'ebé iha responsavel ba asuntu sira ida-ne'e ne'e, tenke asume responsabilidade para atu kontrola situasaun sira-ne'e. Para atu ita-nia pasiente sira tenke sente seguru bainhira bá iha ospitál. Ita foti ezemplu de'it, ita bá botik ida ai-moruk sira la falla, i sira iha loroloron. Agora, ita iha ministériu ida ho ai-moruk, ho osan, ho podér, mas depois pasiente balu bá ke la iha ai-moruk. Atu bá ospitál sira iha Same Vila, presiza enxe mina, mina la iha fali. Ne'e husu para atu jestór ne'e haree didi'ak problema sira-ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, parte governu klarifika katak, iha tinan 2024, governu aloka ona osan millaun 18, hodi selu dívidas governu anteriór nian. Maibé iha tinan ne'e, governu nafatin aloka osan millaun 18, ho intensaun atu halo pagamentu ba ospitál iha rai-liur. Entretantu, kona-ba transferénsia pasiente ba rai-liur, governu nafatin halo jestaun ba atendimentu no iha posibilidade loke kontaktu ho Ospitál Darwin, Austrália. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.